звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Кюй содержит в себе особую силу, особое могущество. Это ощущается в каждом произведении. Кюй Токашон Манулы Сагым Косбасары весьма красноречивое произведение. Слушая, невольно возникает чувство, будто он рассказывает о каком-то событии. Не говоря о знатоках Кюя, даже простой слушатель ясно может почувствовать в произведении сожаление и тяжелое горе. Бізде күй әлемінде мектептерге бөлінеді. Соның ішінде арқа мектебінің көрнекті өкілі Токашон Манулы. У нас мир Кюя подразделяется на школы. В их числе и Токашон Манулы, яркий представитель школы Кюя-Арки. Кюи этого человека особенные. Если послушать каждое его произведение, они обладают глубоким содержанием. Произведения, наполненные философским содержанием. Сағым Қосбасарда тартқан
татқаным ол күйден де қысқаша айта кететін болсам тарихын бұнда Если узнать поближе историю Кюе Сагым Козбасар, говорят, в одном ауле жил уважаемый всеми аксакал. У него были только один сын и один внук. Как-то аксакал сразу лишился и сына, и внука. Он горюет, что остался без потомства. Это очень большое горе. немересінен бірдей айырылып қалады екен да. Дүниеден өтеді. Соған енді қайырады. Не істеймін? Ұрпақсыз қалдым ғой деп. Ол да бір қасірет қой. Содан Узнав об этой печальной истории, Тока написал свой Кюй Сагым Козбасар. Послушав мелодию Кюя, вы почувствуете себя свидетелями такого безутешного горя. Кюй и Тока нарисуют характер людей из Арки, их натуру. Если взять Кюй и Татимбета, они также рисуют характер и натуру людей Арки. Енді Токаның күйлері енді Арқаның азаматтарының болмыс бітіміне сондай тән. Олардың мысалға сонау Татимбетті тауып қарасақ та, оның күйлерінің арқа адамдарының болмыс бітімін айқындайтын күйлер. Произведений, посвященных нашим дорогим матерям, немало. Кюй Толигена Момбека Анама также посвящен любимой матери. Относится к виду кюя шертпе, то есть игре на дамбре пощипыванием. Особенность шертпе каратау состоит в резком нажатии каждого лада дамбры. Посторонних звуков, излишних слогов здесь нет. Төлеген өзі сонау Қаратау күйшілік мектебінің көрнекті өкілі. Бұл кісінің сонау ғана Сүгір бабамыздың шәкірті. Толеген – представитель школы Кюэ Каратау. Этот человек является учеником нашего предка Сүгір. Если говорить о его таланте как кюйши, кюи нашего предка Толегена особенные. Ведь сущность и характер людей Каратау особенные, высокие. Это можно почувствовать в кюях Толегена. Соны күйге жаңағындай осы күй Төлегеннің күйлерінен байқауға болады да, жаңағындай болмыс бітімдерін. Онда бұл жаңағы Анама — его первая ласточка, одно из первых его произведений. Его появление связывают с поездкой дамбриста на родину, где он видит больную мать, и его сострадание выливается в мелодию кюя. У него много кюев, 1000 лошадей, шертпе каратау, салтанат. Все они вершины искусства кюя. Қаратау шертпесі, салтанат, жоқтығы биік күйлер.
Секен Турысбек – дамбрист, который стал родоначальником новой школы Кюэ. Жазгар – это одно из произведений дамбриста, которое создано для философского размышления. Произведение Секена похоже на роман. Можно прочитать не только страницы, но и буквы. Его кюи с помощью ладов дамбры и движения двух струн дают звучание новым мелодиям. Его язык нельзя не понять. Мелодии Жазгара не поддаются оценке. Кюй то повествует со всей своей глубиной, то льется на слушателя с высоты. Өзі кітабында жазады жаңағындай философиялық ұғым былайша айтқанда бұл кейде. Өзім Жазғардың қарап тұрсаңыз, жаздың кезі қар болмайды. В своей книге он пишет «Философский кюй». Например, если взять название «Жазгар», летом ведь снега не бывает, то есть уже в названии заключено какое-то глубокое значение. Потом Секен брал уроки игры у дамбристов, донесших до нас Кюй Курмангазы, Даулет Кирея, их воспитанников, бравших уроки у дамбристов 20 века. В этом Кюе, с одной стороны, чувствуется тоска по ушедшим от нас людям. Кроме того, с помощью Кюэ рисует картины народной жизни, ее тяготы. Екі ғасырдың тұлғасы ғой былайша айтқанда. Бұл кісі күйлері өте өзіндік қолтаңбасын қалдырған. Ешкімге ұқсамайды. Бөлек. Болмыс бітімі бөлек тұлға. Енді ол кісінің иірімдеріне мен тоқталып айтқым келеді. Өте ерекше. Он личность, дамбрист, живший на стыке двух веков. Кюи этого дамбриста содержит не похожий ни на кого почерк. Личность своеобразная, также не похожая ни на кого. Мне хочется особо остановиться на мелодиях этого человека. Это совершенно иной мир. Например, когда играешь так, то трудно воспроизвести мелодию. Кроме того, Кюи Секена Ага требует глубокого голоса. Например, просто так сыграть на струнах дамбры нельзя, потому что может не дойти до слушателя. Поэтому надо взять глубоко и погрузить слушателя в эту глубину. Только тогда слушатели поймут содержание и значение этого кюи.